Боны ма рӕстӕджы хорзӕх уӕд, эфиры та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Абон не ргом аздахдзыстӕм ӕрдзон фӕзындтӕ ӕмӕ аграрон къабазы фарстатӕм. Зӕхкусӕгӕй хорз зоны, йӕ хоры бӕркад боны ахастӕй аразгӕ кӕй у, уый. Ноджы тынгдӕр та, боны ахасты цы ивдзинӕдтӕ цӕуы, уымӕй. Куыд бафиппайдтам, афтӕмӕй фӕстаг азты хур зӕххыл атылд ӕмӕ уый аххосӕй судзынц хъӕдтӕ ӕмӕ быдыртӕ. Уый ӕвзӕрыздӕм ахады хъӕууон хӕдзарады мӕрыл ӕмӕ тыллӕджы хӕрзхъӕддзинадыл, парахат кӕны алы низтӕ. Уӕдӕ цӕмӕн цӕуынц ӕрдзы ахӕм ивддзинӕдтӕ ӕмӕ цӕмӕй тӕссаг у хъӕууон хӕдзарадӕн, уый тыххӕй ныхас кӕнӕм Уӕрӕсейы сгуыхт эколог, профессор Ӕлборты Иванимӕ. Дӕ бон хорз! Глобалон ӕгъдауӕй куыд ивы боныхъӕд ӕмӕ уый куыд ахады хъӕууон хӕдзарадыл? Ацы фарста чи у, уый зӕххы цъарыл бирӕ ахуыргӕндтӕ вӕрынц, стӕй канд ахуыргӕндтӕ нӕ, фӕлӕ хауы хицауады ӕгъдауы арӕзтадмӕ дӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ куыд цӕгат фарс, афтӕ хуссар фарс варс дӕр тынг тыхджын ивы, Иван, ивы бирӕ хъуыддӕгтӕ. Климат канд хуссарварс ивы ӕви ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр? Значит, ивы зӕххы цъарыл алы ран дӕр ивы. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ климат куыд зӕхх зилгӕ нӕ кӕны, ӕмӕ куыд зилы зӕхх, афтӕ уӕлдӕф дӕр йӕ фӕстӕ цӕуы. Уымӕн ӕмӕ уыцы йӕ атмосферӕ кӕй хонынц, ну, уый куыд зилы зӕххы цъар, афтӕ йӕ фӕстӕ уый дӕр цӕуы. Ӕмӕ йӕм цы миниуджытӕ, йӕ уыцы миниуджытӕ алы ранмӕ дӕр бахауынц. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ныр цӕгатварс куы райсӕм, уӕд уым цъититӕ чи сты ӕмӕ их чи у, ӕви кӕны дон. Ӕмӕ дон куы кӕна, уӕд ихмӕ дон кӕрӕдзимӕ сӕ ӕмхуызон нӕу. фылдӕр кӕны уӕд. Ӕмӕ уӕд райдайынц дӕттӕ ӕвӕлын райдайынц, дон уӕлӕмӕ цӕуын райдайы ӕмӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй фӕстаг рӕстӕджы тыхджын бирӕ зӕххы цъарыл и ахӕм бынӕттӕ, мӕнӕ Китайы хӕрзӕрӕджы, ныртӕккӕ та уартӕ Владивосточы дӕр стӕр рауади Сочи. Ӕмӕ зӕххӕн йӕ бон нӕ цӕуы, уыцы къӕвдайы хъуыддӕгтӕ уыдон иуыл йӕ бон райсын нӕу. Ӕмӕ лӕбыры райдайынц, енортӕ Владивосточы цы митӕ бакодта, уый федтат уӕ цард. Уый хуымӕтӕг царды кой куы кӕнӕм, фӕлӕ хъӕууонхӕдзарады кой куы кӕнӕм, уӕд ам та быдыртӕ судзгӕ кӕнынц, мӕр нӕ исы цасӕй хъӕуы уыйбӕрц буаргъӕдтӕ, ӕмӕ уый ӕвзӕрыздӕм бӕрӕг кӕны тыллӕгыл, бӕрӕг дары. Ацы хъуыддаг та афтӕ у, ӕмӕ зӕххӕн йӕ мӕр чи у, уый алы ран ӕмхуызон нӕу. Ӕмӕ тӕвд куы уайы, уӕд тӕнӕг мӕр кӕм у, уыцы бынаты зайӕгой чи уый хус кӕны. Ӕмӕ йын куы акӕсай уӕле зӕхмӕ, уӕд иуӕй-иу рӕтты цъӕх у, иннӕ рӕтты уже бабури. Стӕй уӕлӕмӕ дӕр нӕ цӕуы, мӕнӕу чи у, уый дӕр нӕ зайы, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уӕлӕмӕ не ссӕуы зӕххӕй дыууиссӕдз сантиметры, дӕсмӕ ссӕдз сантиметры ӕмӕ йыл ӕфсир не фты. Мӕнӕу чи у, ууыл. Еныр нартхор дӕр афтӕ. Ӕмӕ уый фыдбылызы хос ӕмӕ хорздзинады хос нӕу. Ӕмӕ уымӕн йӕ ныхмӕ архайын хъӕуы. Ӕмӕ ахуыргӕндтӕ чи сты, уыдон мадзалтӕ агурынц, цӕмӕй уыцы хъуыддӕгтӕ чи сты, уыдон къаддӕр зиан хӕссой адӕм, зӕххы цъарыл цы адӕм цӕры ӕмӕ цы континентты цӕрынц, уыдонӕн. Загътай, зӕххы къори зилдух кӕны ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ климаты дӕр цӕуынц ивддзинӕдтӕ. Уый у бӕлвырд хабар ӕмӕ уый хынцгӕйӕ сымах ахуыргӕндтӕ, стӕй хъӕууон хӕдзарады наукон кусджытӕ нӕ рымбырд вӕййут ӕмӕ нӕ кӕнут цавӕрдӕр ныхас, цӕмӕй фидӕнмӕ кӕсгӕйӕ тыллӕгӕн зиан ма хӕсса ахӕм ӕрдзон ивддзинад. Ома, чи зоны ма культурӕтӕ баивын хъӕуы, ууыл аныхас кӕнут, чи зоны цавӕрдӕр техникон мадзӕлттӕ аразын хъӕуы. Ныр ды ахуыргонд нӕ дӕ, фӕлӕ уӕддӕр хатыс, куыд зӕххыл чи цӕры, ахӕм. Раст зӕгъыс, уымӕн ӕмӕ ацы тӕвдад чи у, уый бирӕ ног фарстатӕ ӕвӕры адӕмы хсӕн, хицауады хсӕн, ахуыргӕндты хсӕн. Ӕмӕ нӕ фӕстаг рӕстӕджы ибон дӕр дзырдтон, махмӕ ам уыдис ӕппӕт цӕдисон форум, ӕмӕ уым ныхас ӕрцыдис, мӕнӕ ацы климат кӕй ивы, ӕви цы хатдзӕгтӕ хӕссы ӕмӕ куыд тох кӕнын хъӕуы семӕ, ӕви. Хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ дзы уыдысты? Уыдысты дзы хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ дӕр. Ӕмӕ куыд уый зоныс, хъӕууон хӕдзарад у иу хай. Фӕлӕ лӕджы цӕрӕнбон та у алы ӕмӕ алы къабӕзтӕй аразы. Уымӕн ӕмӕ канд хъӕууон хӕдзарадӕй нӕ пайда кӕны лӕг куы цӕра, уӕд, фӕлӕ ма пайда кӕны иуӕй-иу рынчын кӕны ӕмӕ йын хостӕ кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ уыцы хостӕ чи сты, уыдон дӕр ивд цӕуынц, уымӕн ӕмӕ йӕ чи у, йӕ буаргъӕд ӕрдзӕн, уый кӕй ивы, уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ хостӕ дӕр ӕндӕр хуызы уой. Кӕннод сӕ тых, мӕнӕ раздӕр тых сын куыд уыди, ахӕм тых сын нӕй. Хъӕуы хӕдзарадмӕ цӕмӕ ме ргом здахын, нӕ равдыст хӕдзарадимӕ баст у ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ фӕнды базонын, уӕддӕр куыд кусут, наукон архайджытӕ ӕмгуыстад кӕнут, цӕмӕй фидӕнмӕ кӕсгӕйӕ уавӕрӕй рацӕуӕм. Чи зоны, мын ӕрфедтам. Йе ныр чи хъусы, уыдонӕй хорзӕй зонынц. Айразмӕ куы цардыстӕм, мӕнӕ цӕдисмӕ куы уыдис рӕстӕджы, уӕд донхӕрӕн зӕххытӕ ӕнӕхъӕн дуне уыди Ирыстоны. Цӕй тыххӕй уыдысты уыдон? Уымӕн ӕмӕ абон мӕнӕ куыд цӕуы тӕвд, уыцы тӕвд уӕддӕр уыди, фӕлӕ цӕмӕй афтӕ бакӕнай, цӕмӕ хъӕууон хӕдзарад пайда дӕтта, уый тыххӕй йын ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъӕуы ӕххуыс кӕнын. Ӕмӕ йын куыдӕй баххуыс кӕнӕм? Дон куы нӕ уа, къӕвда куы нӕ уара, уӕд ын хъуамӕ цы дон цӕуы, уымӕй йын баххуыс кӕна. Каналтӕ кӕнынц ӕмӕ хӕус каналтӕ дон дӕттынц быдыртӕм. Ӕмӕ уый куы уа, уӕд ӕнцондӕр у семӕ тох кӕнын. Ӕмӕ ӕз ӕй зонын, чи мӕм хъусы, уыдон дӕр ӕй зонынц, ахӕм программӕтӕ и ныртӕккӕ мӕнӕ нӕ республикӕйы дӕр. Ӕмӕ уыдон арӕзт куы нӕ рцӕуой, уӕд дарддӕр уыцы хъуыддаг чи у, уый мӕгуырӕй-мӕгуырдӕр кӕны. Хъӕууон хӕдзарады куыст чи кӕны, хуымӕтӕг зӕхкусджытимӕ куы фӕдзурын, уӕд зӕгъынц, зынаргъ у. Ома архаиккам уыцы программӕты, фӕлӕ дзы цавӕрдӕр бирӕ домӕнтӕ ис, уыимӕ ма дзы ис цавӕрдӕр къӕпхӕнтӕ, кӕцыты сӕ бон сӕ сӕртӕ ахизын нӕ вӕййы. Уыцы хабӕртты бӕрны уыдон дӕумӕ нӕ хауынц, фӕлӕ уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн... Куыд уыдон дӕр махмӕ хауынц. Еныр мах ахуыргӕндтӕ ахӕм мадзӕлттӕ куы сцӕттӕ кӕнӕм, лӕгӕн йӕ къухы куы нӕ фтой, уӕд уый ахуыр, уӕд мах уыцы хъуыддаг махӕн хорз нӕу. Хъуамӕ ахӕм мадзӕлттӕ сцӕттӕ кӕнӕм, абоны бон нӕ бон кӕйонг у, кӕйонг хъуамӕ сывӕрӕм амӕлттӕ, цӕмӕй сӕ пайда уа. Зӕгъӕм, Цӕлыччы донӕмбырдгӕнӕн йӕ рӕстӕджы 40 сахатмӕ гӕсгӕ белтӕй скъахтой. Ныр цалдӕр азы уыцы куыст цӕуы, фӕлӕ кӕронбӕттӕн хатдзӕгмӕ нӕма ӕрцыдысты. Еныр мын афтӕ кӕй загътай, пайда дам нӕу, пайда уыдзӕнис, уымӕн нӕ пайдагӕнгӕ нӕй, уымӕн ӕмӕ зынаргъӕй зынаргъдӕр куы кӕна, мӕнӕ ма бакӕс, цы митӕ цӕуы абон дӕр. Пайда у, фӕлӕ зӕхкусӕгӕн йӕ къух нӕ амоны. Ӕз дӕм барын, мӕ уый зӕхкусӕгӕй хъуамӕ ма уа, хъуамӕ сын дӕттой долгосрочный кредиттӕ кӕй хонынц, ӕви ӕмӕ хъуамӕ уа ӕнцон йӕ хӕссӕн. Уый куы нӕ уа, уӕд базар уый мӕгуыр кӕны ӕмӕ адӕм чи уымӕн мӕгуыр цы хонын, зынаргъӕй зынаргъдӕр кӕны ӕмӕ адӕмӕн сӕ бон нӕу уыцы чи у хӕринаг, уый балхӕной уый. Ӕмӕ еныр ма дын цы зӕгъынмӕ хъавын, ацы базар чи у, базарӕн дыууӕ хуызы и. Пайда дын куы нӕ уа, уӕдӕй нӕ аразыс. Мӕ бирӕ чидӕртӕ хъӕуӕй цӕуынц горӕтмӕ, мӕ горӕтыл хӕнынц пъамидор дӕр, джитъри дӕр, кӕцытӕ хъӕуы мидӕг раджы задысты мӕ хъуамӕ зайой абон дӕр. Нал кусынц адӕм, уымӕн ме уынынц, базары асламдӕр у. Мӕ ды зӕгъыс зынаргъ у. Базар асламдӕр у, не кусы, уымӕн мӕ афтӕ ӕнцондӕр у. Ӕмӕ мах не ргом куы нӕ аздахӕм нӕ цӕхӕрадӕттӕм, ӕмӕ уым куы нӕ кусӕм, уӕд ацы хабӕрттӕ зынӕй зындӕрмӕ уӕззауӕй-уӕззаудӕр кӕндзысты. Уый хъуамӕ алчидӕр зона, кӕд мӕм хъусынц, уӕд ӕй бамбардзыстут алчидӕр. Хи цӕхӕрадон та ӕнцондӕр у, зӕгъӕм, дон пырх кӕнын, цӕйнӕфӕлтау ӕнӕхъӕн быдыры фӕзуат бапырх кӕнын. Раст зӕгъыс, афтӕ у. Уӕддӕр хӕстӕгдӕр рӕстӕг уын уыдзӕнис фембӕлд хъӕуынхӕдзарады кусджытимӕ, цӕмӕй ӕрдзурат мӕнӕ цы глобалон хъарм бонтӕ райдыдтой, тӕвд бонтӕ, уыдоны ныхмӕ цавӕрдӕр куыст саразат уый фӕдыл? Еныр дын зӕгъынмӕ хъавын, мӕ ацы хъуыддаг чи у, уый мӕнӕ дын загътон, Ирыстон ӕрцыди, фӕлӕ еныр мӕнӕ октябры мӕй уыдзӕнис Цӕцӕнмӕ хъӕлӕ, дӕлӕ Цӕцӕны. Уже ӕрвыстой нӕм йедтӕ фарстатӕ, цавӕр фарстатӕ лыг кӕндзысты, ӕмӕ фӕсидтысты ӕппӕт дунемӕ специалисттӕм, ахуыр лӕгтӕм, хъӕууон хӕдзарады кусджытӕм. Ӕмӕ дзы фарстатӕ бирӕ цыдӕртӕ и. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ цы фарстаты кой кӕныс, уый кой дӕр дзы ис. Ӕмӕ иу зонд хорз у, фӕлӕ ӕппӕтӕй куы баиу уой, уӕд, уӕд ӕнцондӕр у ӕрдзы чи у, мӕгуыраудзинӕдтӕ уыдонимӕ тох кӕнын дӕр. Иннӕмӕй та пайда дӕр уый тыххӕй, мӕнӕ ныртӕккӕ зайын райдыдтой, ныронг чи нӕ уыдис, ахӕм дыргътӕ, зӕгъӕм, инжир нӕм кӕд задис никуы, афтӕ куы уа, уӕд чи зоны, рӕхсджынӕн банан дӕр зайдзӕнис. Уый раст зӕгъыс, ныртӕккӕ уыцы йедтӕ чи сты, куыд сӕ схонӕм, специалисттӕ, уыцы хъуыддагыл чи архайы, ӕцӕгдӕр сӕ къухы фты ӕрма ӕргом зӕххыл нӕ, фӕлӕ парниковый хъуыддӕгты. Уый уыдзӕнис уымӕн нӕ уӕвгӕ афтӕ тӕвд куы кӕна, уӕд инжир кӕй схуыдта, уый хъарм бынат уарзы. Ӕмӕ зымӕджы афтӕ уазал куы нӕ уӕд сӕлгӕ нӕ кӕндзӕн. Йӕ ныр махӕн нӕ цӕхӕрадон уыди инжир кӕй хоныс, уый. Фӕлӕ-иу сзади мӕнӕ мӕ бӕрзондӕн ӕмӕ-иу йӕ сӕр басыди. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕндӕр хуызы скӕнын хъӕуы афтӕ, мӕнӕ чи сты уыцы селекционертӕ, уыдонӕн сӕ бон бирӕ цыдӕртӕ у, ӕмӕ как раз уыцы фарстатыл дӕр ныхасгонд цӕудзӕни. Ӕмӕ йӕ тых ын куы фӕфылдӕр кӕнӕм уазалмӕ, уӕд ын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махмӕ дӕр зайын райдайдзӕн. Ныртӕккӕ дӕр зайы Елхоты зонын. Зайы, о, иуӕй-иу хӕдзӕртты Бирӕ дыргътӕ йыл вӕййы ахӕм хӕдзӕртты. Уымӕн йӕ цӕрӕнбон бирӕ архайы, йыл йын зайы. Фӕлӕ афтӕ цӕмӕй дзы промышленнон рауайа плантаци, уый тыххӕй хъуамӕ йӕ сорт ын аивын хъӕуы, ӕндӕр хуызы хъуамӕ уа, цӕмӕй уыцы уазалӕн йӕ бон бауа зымӕгон йӕ ныхмӕ лӕууын. Уый дӕнцӕгӕн иу дыргъы рхастам, фӕлӕ климат афтӕ куы ива, уӕд чи зоны ма кусын дӕр нал бахъӕудзӕн, климаты йӕхӕдӕг сараздзӕн ацы фарста. Фӕлӕ уӕддӕр ныронг быдырты паддзахыл нымад уыдис нартхор. Нартхор та ӕртӕккӕ фендзыстӕм, Дыгур районы уыдыстӕм, куыд сӕфы уый ацы тӕфты тыххӕй ӕмӕ уый ныхмӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъӕуы кусын, донхорыггӕнӕнтӕ аразын. Ды рӕстытӕ дзурыс, мӕнӕ фӕндагыл уыдтӕн иу 200 километр ардыгӕй. Мӕ фӕндагмӕ кастӕн, куыд специалист, афтӕ дӕр. Мӕ уынын, мӕнӕ семечкӕ кӕй хонынц, уый дӕр иуӕй-иу рӕтты. Еныр кӕм тӕнӕг кӕм у зӕхх, уым гыццыл сӕртӕ сыли уым. Дзӕбӕх бынат кӕм и, уым та сыл егъау сӕртӕ. Значит, сӕ бон уыцы тӕвдимӕ тох кӕнын у, йед куы уа, уӕд дон. Ӕмӕ уыцы донхӕрӕн зӕххытӕ куы фӕарӕхдӕр уой, канд махмӕ нӕ, фӕлӕ Нарваз кӕм и, уымӕн мӕ нӕм дон и, дон ӕрма нӕм фаг ис. Ӕмӕ дын ӕз куы зӕгъын, уырдыгӕй рацыдтӕн, мӕ зонын нӕ хъӕуты зӕххытӕ ӕмӕ иуӕй-иу рӕтты нартхор чи у, уый зӕххӕй уӕлӕмӕ не сзынди. Иннӕ рӕтты дзӕбӕх у, тынг дзӕбӕх у. Ӕмӕ йын йӕ ивын хъӕуы, цӕй тыххӕй хъӕуы уыцы селекционертӕ мӕнӕн, мӕнӕ нӕм ӕнӕхъӕн институт и, зоныс йӕхӕдӕг Академии наук России. Ӕмӕ уыцы иртасӕг институт чи у, уый архайы ӕууылдӕр, цӕмӕй уыцы тӕвды ныхмӕ цы амӕлттӕ кӕнын хъӕуы, цӕмӕй ма зиан кӕна хъӕууон хӕдзарады кусджытӕн. Бузныг дын, Иван. Ӕгӕр тӕвд рӕстӕджы аххосӕй къаддӕр кӕны быдырты бӕркад. Уӕрӕсейы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фӕстаг 10 азмӕ хоры тыллӕг Уӕрӕсейы фӕкъаддӕр 8%, халсарты нымӕц та 12%. Уый уымӕн, ӕмӕ температурӕ куы фӕбӕрзонддӕр вӕййы, уӕд мӕры уымӕлад вӕййы ныллӕг, ӕмбӕлгӕ хъацӕнтӕ нӕ фаг кӕнынц ӕмӕ хоры хӕрзхъӕддзинад фӕныллӕгдӕр вӕййы. Зӕгъӕм, афтӕ у Дыгуры районы. Ам уалдзыгӕндты фӕзуат ахсы 16 000 гектары, уыдонӕй 14 600 сты нартхорӕй тыд, фӕлӕ дзы 800 гектары бахус сты. Уый фӕдыл аныхас кодтам Дыгуры районы хъӕууон хӕдзарады управленийы хицау Бадриты Маринӕимӕ. Уӕдӕ мах дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ равдыст ӕмӕ стӕм Дигорайы, Дыгуры районы. Ам фембӕлдыстӕм районы хъӕуон хӕдзарады управленийы сӕргълӕууӕг Бадриты Маринӕимӕ. Дӕ бон хорз, Маринӕ. Дзӕбӕх Олада. Айразмӕ уыдис фембӕлд ӕмӕ ныхас кодтам Рахизфарсы районы быдыртӕ куыд бахус сты, уый фӕдыл. Куыд уынӕм, афтӕмӕй сымах районы дӕр уавӕр мӕнмӕ гӕсгӕ хуыздӕр нӕу. Олада, ӕрдзы махбӕл дӕр нӕ байаурста. Хъӕбӕр тӕвдӕ бунтӕ равардта, уаргӕ дзӕвгарӕ не ркодта еумӕ мардӕг. Нартхуар тӕккӕ ӕфсерӕй ӕвӕрунбӕл куд адтӕй, уотемӕйти ма куд хизтан, уӕхӕн тиллӕг ӕвӕдзи не систиан аци анз. Афтӕмӕй нартхор бирӕ уарзы дон, нӕ? Нартхуар ӕфсерӕ ку февӕруй, гъеуӕд хъӕбӕр фӕгъгъӕуй дон. Уже цъилин ку сгӕлдзуй, гъеуӕд опыление дӕттун райдайуй ма гъеуой фӕсте тӕккӕ фулдӕр фӕгъгъӕуй дон. Ма цӕмӕй фагӕ вес ӕримбурд кӕна, уой туххӕй. Ма Еци рӕстӕг уарунтӕ нӕ адтӕй, хъӕбӕр сор адтӕй, удта тӕвдӕ адтӕй. Опылени дӕр си хуарз нӕ рацудӕй. Ма нӕмӕ ес уӕхӕн зӕнхи гӕппӕлтӕ, кӕцитӕй уже фермертӕ тиллӕг нӕбал исесдзӕнцӕ уӕхӕн зӕнхи гӕппӕлтӕ. Ома ӕфтиаг бӕсты сӕ хӕрзтӕ фылдӕр уыдзысты? О, берӕ. Къуылымпигонддзийнӕдтӕ сӕмӕ ӕрцӕудзӕй, уомӕн ӕма цийфӕнди ку уа, уӕддӕр ма будур кӕрдгӕ уодзӕй, ма ма уобӕл дӕр исхарз кӕндзӕнцӕ ӕхца. Цӕлыччы афтӕ загътой, зӕгъгӕ, дам, нартхор силосӕн дӕр нӕ бӕззы сымахӕн та. Ести уӕхӕн гӕппӕлтӕ, кӕцитӕ силосӕн дӕр бӕззунцӕ, но е дӕр куд ӕй, уоми дӕр харз кӕнун ма гъӕуй ӕхца, цӕмӕй комбайн байхуӕрсай, артагин никкӕнай, цӕмӕй бакоса, уонӕбӕлти федун гъӕуй. Ма ци харз кодта, уой уӕлӕнхас ма ин никкидӕр Ӕнӕуи та техникӕ се ппӕт хӕдзарӕдтӕм фаг ис? Мах райони алли техникӕ дӕр фаг кӕнуй. Райдайӕ хумӕ кӕнуй, райдайӕ таунтӕй. Нӕхе район нӕ, фал ма иннӕ районтӕмӕ дӕр ӕнхус кӕнунмӕ фӕццӕун. Ма нӕмӕ уой туххӕй къулумпи не рцӕудзӕй. Нартхор нӕ республикӕйы уӕлдай парахатдӕр садзын райдыдтой мӕнӕн Никита Хрущев фӕндзайӕм азты, ӕхсайӕм азты уыдис, куы загъта, ома скӕнын хъӕуы афтӕ, цӕмӕй фосы дӕр дардзӕнис, адӕмӕн дӕр. Королева полей скодта. Паддзах дӕр ӕй хуымӕтӕджы не схуыдтой. Уӕд ныр та уынӕм климат ивы. Уыцы рӕстӕг климат ын, чи зоны, ӕмӕ хорз уыдис, стӕй уыцы рӕстӕг донпырхгӕнӕнтӕ дӕр куыстой. Абон донпырхгӕнӕнтӕ зонӕм ӕй цавӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ се ппӕт хӕдзарӕдты не сты, растдӕр зӕгъгӕ та стӕм хӕдзарӕдты сты, иннӕтӕ не сты. Уӕд ахӕм хъуыды уӕм нӕ уыдис ӕмӕ аивад уӕ культурӕтӕ? Ма раст ку зӕгъон, мӕнӕ хеун хӕчанз нӕма рцудӕй уӕхӕн хабар, мӕнӕ басугъдӕнцӕ будуртӕ, зӕгъгӕ, ӕндӕр мах райони хатӕ некӕд ма адтӕй. Ӕной нӕмӕ ӕрцӕуидӕ ех, дони буни фӕууионцӕ будуртӕ, фал мӕнӕ цӕмӕй хори туххӕй мӕнӕ хатӕ басудза, зӕгъгӕ, ба нӕмӕ фиццаг анзи. Ма еунӕг анз ӕвӕдзи хатдзӕгтӕ нӕ кӕндзиан, рамӕ цӕудзӕй рӕстӕг ма ӕркӕсдзиан еу къуар анзи ма ку ӕвӕдзи уже фӕззигӕндтӕмӕ хезун райдайдзиан сабургай. Нӕ фӕстӕ уынӕм нартхоры быдыр ӕмӕ куыд сыгъд у, дымгӕ йӕ фӕйлауы ӕмӕ раст цыма сӕхимидӕг заргӕ кӕнынц, ахӕм мыртӕ дзы цӕуы, ома хус кӕй у, уымӕ гӕсгӕ. Ныртӕккӕ ма дзы ранӕй-рӕтты федтам ӕмӕ ис нартхӕрттӕ дӕр, фӕлӕ сӕ хӕрзхъӕддзинадмӕ гӕсгӕ куыд сты? Ма скодта нартхуар качан си ес, фӕлӕ ауӕдзӕ нецӕййагӕй, рӕуӕгӕй. Раст ӕма уруссагау зӕгъдзӕн сухой сор ди керимбурд, хъаургъуама керимбурд кӕна, уой не римбурд кодта. Ма куркӕрдонцӕ уӕддӕр си уодзӕ неци уодзӕй, пайда си мӕнкъӕй уодзӕй. Мӕнкъӕй кенӕ ба ӕппундӕр нӕ. Ма гьенур мӕнӕ хӕстӕгдӕр бӕнтти ӕрзилдан ӕгас будуртӕбӕл дӕр. Ма де 756 гектаров ӕй сугъд. Кӕмӕй нецибал исесдзӕнцӕ гьеуотӕ. Удта уомӕй рахезгӕй иннӕ 14 мин гектари ка ес, уонӕмӕ дӕр фари хузӕн фарнӕмӕ хъӕбӕр устур бӕрӕггӕнӕнтӕ райстан, фал нӕмӕ уойбӕрцӕ нӕбал уодзӕй. Уомӕн ӕма ци гъудӕй, уойбӕрцӕ урожай не римбурд кодта надхуар. Ниллӕгдӕр уодзӕнцӕ не вдистдзийнӕдтӕ. Ӕнӕуи та ма уым цы ис 16 мин гектарӕй 14 нартхор, иннӕ 2 мин гектар та цытӕ Иннӕ 2 мин гектари мин ба бадуй, химичкӕ дӕр нӕмӕ бадуй, соя дӕр нӕмӕ бадуй, Та ма дзеумӕн къехалсарты дӕр ес. Зайуӕм картоф дӕр. Картоф нӕмӕ фӕстаг ӕнзти хъӕбӕр лӕгъуз зайун райдӕдта, ма нӕмӕ аци анз зӕгъун ӕнгъезуй, ма картоф нӕййе, гъо, хъӕбӕр лӕгъуз зайуй. Фарма арӕзтонцӕ аци анз ба уже некебал ӕрфӕндадтӕй. Фермер дӕр кӕсуй, ма ин ци пайда дӕр уой садзуй, уомӕн ӕма ӕхе ӕхца ниввӕруй, ӕхе хъиамӕт си. Ма уотӕ ку бахъиамӕт кӕнай, зӕнхи куст хъӕбӕр зин ӕй, уӕд алкедӕр уотӕ фӕндуй фӕззӕгедӕмӕ ести дӕбӕл бафтуйа. Ку нӕ дӕбӕл ӕфтуйа, уӕдта дзӕгъӕл куст дӕр. Ныртӕккӕ ма паддзахады ргом здахы, цӕмӕй халсарты куыст райдайӕм. Районы уыцы куыст куыд цӕуы? Ис уӕм, зӕгъӕм, халсарты куыст куы кӕнат, уӕд кӕдӕм ӕй раттат ахӕм цех кӕнӕ завод? Заводмӕ гӕсгӕ ӕгӕр егъау хъуыддаг у абоны цардӕн, фӕлӕ уӕддӕр. Нӕййес. Айдагъ мах райони нӕ, фал нӕ республики дӕр нӕййес еуӕхӕн косӕнуат. Ци ес, етӕ ба мӕнкъӕйӕнцӕ, ка ес, етӕ ба. Ма даже мӕнӕ гьенур ку ниййаразӕн, айдагъ цехтӕбӕл нӕй дзубанди лада. Халсартӕ ӕнӕ къохи куст, ӕнӕ адӕймаги кустӕй гӕнӕн нӕййе. Уӕхӕн технологитӕ нӕма ес, ма адӕймаг ци ма ци косӕт еутемӕй иссадӕй, зӕгъгӕ. Адӕм ба будурмӕ ракӕнун уже хъӕбӕр зин ӕй, нӕбал комунцӕ, нӕбал сӕ фӕндуй. Цӕхӕрадӕттӕм та, дыргъдӕттӕм нӕ районы нӕй ахӕм куыст нӕ кӕнынц? Дыргъдоны аразун еу фермери зӕрди ес. Проектбӕл дӕр уже дзурдтан, цӕхуӕн дургъдонӕ уодзӕй суперинтенсивный зӕгӕубӕл дӕр дзурдтан, фал де кӕронмӕ нӕ бон уотӕ зӕгъун нӕма ӕма ин ниййараздзӕй, зӕгъгӕ, ӕндӕр ба ӕ адтӕй 200 гектари ниййаразун. Ну, нӕ зӕрдӕ дардиа ма нӕмӕ хе ку фӕззинна, уӕд кустуӕттӕ дӕр ди уодзӕй, удта еци адӕймагӕн дӕр е уодзӕй устурдӕр пайда надхуар аразунӕй. Нартхор кой райдыдтам, кӕй бахуси фӕдыл, ӕмӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, ныртӕккӕ иу рӕстӕг паддзахад куы ххуыс кодта, цӕмӕй донхорыггӕнӕн системӕтӕ саразой, ӕмбарынӕй уый уыдис зынаргъ хъуыддаг, фӕлӕ уӕддӕр искӕй бафӕндыдис уым архайын. На, мах районы некема бафӕндадтӕй. Мӕнӕ гьенур кӕмӕй зӕгъӕн, дордон аразунмӕ гъавуй, зӕгъгӕ, гьеуой гъӕудзӕй. Ма дзубанди дӕр кодта мелиоративный услугити хӕццӕ, службити хӕццӕ. Ма ин зӕрдӕ байвардтонцӕ, что баймӕ цӕудзӕй къаналимӕ сараздзӕнцӕ, къанауимӕ сараздзӕнцӕ, ма бон уодзӕй дон есун, зӕгъгӕ. Ӕндӕр ба куд ин зӕгъун, мӕнӕ хатианс куд ӕй, гьеуотӕ нӕмӕ некӕд адтӕй, цӕмӕй мӕнӕ хатӕн багъигӕдара хор, гьеуотӕ нӕмӕ некӕд адтӕй. Идарддӕр ма нӕмӕ хатӕ ку аудта, мах райони ес магистральный къанау, дон дӕр си цӕуй, ремонтгонд дӕр ӕрцудӕй. Ма мӕнмӕ кӕсгӕ, ескети ку бафӕндӕуа, уӕд Уымӕй испайда кӕнын. Цӕмӕй сӕ бон ӕвӕсодзӕй испайда кӕнын. Кӕй быдыртӕ басыгъдысты, уыдонӕй ничи бафӕдзӕхста йӕ фӕзуат, ома цӕмӕй ӕрдзон фыдбылызы аххосӕй йын фӕстӕ фиддонтӕ радтой, ома страхование кӕй хонынц, уый. На, неке нӕмӕ ес мах райони страховка ка скодта ӕ будуртӕн еуӕхӕн, гъигагӕн. Ну, адӕймагӕй нӕ фӕззонуй, ци дӕбӕл ӕрцӕудзӕй, уой. Ма аслан хабар нӕй, ма гъеуомӕ гӕсгӕ арӕхсгай кӕсунцӕ адӕм еуварсӕй уоци гъуддагмӕ. Марина, уӕддӕр адӕймаг ныфсӕй цӕры, абоны бон уӕм цавӕр ныфстӕ ис, цавӕр бӕллицтӕ уӕм ис? Раст ку зӕгъон, гъеуӕд мӕм фӕндӕуидӕ ма айдагъ надхуар ма аразун, фал ӕндӕр хузи культуритӕмӕ дӕр рахезӕн. Мӕнӕ фӕккӕсун ӕндӕр районти дӕр, детими дӕр ма фӕззӕгъунцӕ, мӕнӕ нут ниййаразтан, мӕнӕ ауӕхӕн, мӕнӕ рапс ниййаразтан. Ма цӕмӕй нӕбал мӕнӕ хӕхӕн бӕнттӕ ма кӕна, ма ӕгас дӕр надхуар ниййаразтонцӕ, ма ӕгасӕй дӕр фидбилизи бафтудӕнцӕ, зӕгъгӕ, уой туххӕй ӕвӕдзи ести тӕвзарун ку райдайанӕ ӕндӕр хузи культуритӕ, ӕндӕр хузи кумӕдӕр не рух ку рахатианӕ, уӕд ӕвӕдзи хуӕздӕр уомӕн ӕма ервӕзт адӕм уӕд фулдӕр ид. Ӕрдӕбон загътам, зӕгъгӕ, климат ивы, зӕгъгӕ, уомӕ гӕсгӕ цы ма ис байтауӕн, та цӕмӕй ис ӕргом аздахӕн? Мӕнӕ гъенур куд цӕуй климат, уотемӕйти фӕззигӕнттӕ нин мӕнӕуӕ, хъӕбӕрхуар, тритикали, гъеуонити мӕнӕ ку уа климати хабар нин хет пайда дӕр уодзӕнцӕ. Ома мӕнӕ ӕртӕккӕ Ӕнӕ фидбилиз дӕр уодзиан. Фӕззӕг ӕрбахӕццӕ кӕнынмӕ уӕм цы ис уӕ пъланты, цы уӕ фӕнды байтауын? Ну, уодзӕй уже уӕхӕн адӕмтӕ, кӕцитӕ итаудзӕнцӕ мӕнӕуӕ. Уӕхӕн фӕззигӕндтӕ, гъо. Хорз, бузныг уын. Боны ивдзинад стыр къуылымпытӕ ӕвзарын кӕны хъӕууон хӕдзарадӕн, уӕлдайдӕр та ацы къабаз экономикӕмӕ стыр ӕвӕрӕн куы хӕсса, уӕд. Хурбонтӕ фылдӕр кӕй кӕнынц, уарынтӕ та къаддӕр, уый зӕхкусджытӕй домы се ргом ног культуртӕм здахын, хуссар бӕстӕты чи зайы, уыдонмӕ. Фӕлӕ сын уый у ног фӕлварӕн ӕмӕ йыл уӕлӕнгӕйтты нӕ бакусдзынӕ, хъӕуы лӕмбынӕг наукон иртӕстытӕ скӕнын. Куы фӕрӕстмӕ уой, уӕд та бон цӕудзӕн ӕмӕ фарн йемӕ хӕсдзӕн. Афтӕмӕй уал нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.